Halo guys, kali ini Mariam lagi main hujan-hujanan guys. Dia seneng banget kalau main hujan-hujanan nih. Dari tadi nungguin nggak boleh, tahu-tahu udah keluar dari sana guys. Tuh, ini udah dipagerin terus keluar dari sana. Keluar dari dua motor ini terus jalan-jalan. Akhirnya sekalian nanti mandi sekalian. Yam, dadah dulu sama teman-teman. Dadah. Cium jauhnya mana? Yam. Dadah, cium jauh. Loh, ada pedih kita gitu. Yam. Ya. Mariam. Mariam. Mariam mainan apa, Yam? Yam. Mainan air terus. Mainan air terus. Mariam. Nah. Dadah. Loh. Dingin loh, Yam. Dingin. Enggak sih ya? Tuh. Mariam tuh. Nyiramin bapaknya teman-teman. Jadi teman-teman jangan ditiru ya. Jangan main hujan-hujan ya teman-teman ya. Nih Mariam nih senangnya main hujan-hujan terus kalau hujan. Ini lagi musim hujan soalnya teman-teman. Jadi Mariam senang banget. Sini Pon, top. Sini. Mainan 1, 2, 3 lari. Niki, hey. Yam. Tuh mau kemana Mariam? Ayo jangan di jalan sini. Sini. 3 lo. Yam. Tuh. La. Udah yuk Yam yuk. Udah yuk. Yam, sudah ya.